Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы хӕдзары йеддӕмӕ ма цӕуой. Хӕдзары лӕуд, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытӕм сидынц муниципалон скондты разамонджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Диссаг уый у мӕ фыдбылызы куы бахауӕм, уӕд кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнӕм. Фӕлӕ не хсӕн разыны ахӕмтӕ ӕмӕ нӕ зонын, чи зоны, фӕндгӕ дӕр сӕ кӕны, фӕлӕ сӕ бон нӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъӕм, фыдбылыз куы рцӕуы, уӕд кӕд дӕ бон баххуыс нӕу, уӕд хъыгдаргӕ уӕд та ма кӕ. Бирӕ дӕ нӕ домынц, дӕ хӕдзары бад. Ӕмӕ дӕ сывӕллӕтты дӕр бахиз фыдбылызӕй, дӕ хистӕрты дӕр, дӕ бинонты, дӕ къабӕзты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Хуыцауӕй курӕгау курын алкӕмӕй дӕр, цӕй ӕмӕ бафӕразӕм иумӕ. Куыд фӕзӕгъынц, фыдбон ӕмӕ фыдлӕг бирӕ нӕ хӕссынц.